Asua Mayulla Majeria mata llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaymanta chaykamuspa riki willakuykunata apariykamullachkani wawqillaykuna pallaykuna wasichallaykuna llaqtachallaykiman kunan punchaw tarikullachkanchik pusaq punchaw septiembre killa pusaq punchaw septiembre killa horanchikpas 9 de la noche. Kunan punchawtaq riki iskay riki aw kusi llaki kusi llaki chay kachkan wawqichallay panichallay rimakuykullaykichik punta qallariypaq taytanchikpa sutinpi hinaspa kay willakuykunaman riki aw puntata riki kay Sachakuykunata riki chiqapchaykullasunchik aw accidente de tránsito riki apakurun kay empresa Ticllas nisqan riki kay carretera central tramo Sicaya Orcotuna nisqanpi riki hina ñanllapi witikurusqa wawqillaykuna paykuna hina ñan patallan pampallapi witikurusqa chaytaqa riki puñuysan ima chiqirirqa hinaspa malta qiwirun timunta hinaptin carro puytikurun riki aw porque pampachallapi mana qaqata puripunchu nada y chaypi riki como pampachallapi hina chay carreterallapi puytichakurun hinaptin riki kinranpakurun kinranpakurun chaypi pasajerokuna ñitinakuruspa kirisqa riki tarikullasqaku chunka riki aw chunka kay empresa Ticllas kay carretera central riki kay tramo Sicaya Orcotuna nisqanpi chay pasakun chaysi chay kirisqakunata riki apurawllaman Huancayo lawman riki apanku chay atención médica nisqan ruranankupaq. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna a ver accidente kachkan mana kanñachu chaylla kachkan bueno kay camionetata riki kañaykullasqaku kay conflicto conflicto territorial nisqanpa wawqillaykuna panchallaykuna conflicto territorial riki kachkan kay llaqtanchikkunapi a veces nama chayna llaqtanchikkunam yanqapas peleachkanku lindamanta huknin lindan ñuqa kaychamantam allpayqa nispa hukchaqñataq manam kaychamantam nispa riki siempre quitanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna y chaypitaq justamente riki hasta carrotapas kañaykusqaku hasta carrotapas kañaykullasqaku wawqillaykuna panchallaykuna entonces a ver chay hatun churaparamunku kay tumpa mas limpio kachkan chayta riki qhawarisunchik a ver allinchu rurasunchik pantalla nisqanta qhawarinanchikpaq ahora sí chay pantallapiña kachkan wawqillaykuna pallaykuna ari tumpa bajollawan tumpa desanimasqa hinam kachkanchik kunan kunanlla willaraykichik imaynanpi pero kay willakuyta avanzasunchik bueno kay willanchik tumpachata ahora sí akaqay kay sachakuypi riki kay Cangallupi kay este conflicto territorial nisqanpi chay hasta camionetatapas kañaykusqaku wawqillaykuna pallaykuna churaykusun chay videota qawaychik rupakuchkan rupakuchkan camioneta ima huchayuq carroyuq wawqillaykuna pallaykuna riki aw chay pasakurun riki qayna punchaw tarde riki kay Cangallo lawpi incluso achka Aló, buenas tardes, licenciado. Dígame, upallaychik, por favor, cállense, quiero escuchar. Panichallanchiktapas. Dígame. Sí, están bien, licenciado, pero están grave, pues, como le vuelvo a decir, licenciado. Ari kayna wawqillaykuna pallaykuna accidente pasakurun riki kay Cangallo lawpi riki aw wawqichallay panchallay ari kay kachkan riki kay iskay llaqtapi riki aw comunidad de Andabamba y Huancarukma paykuna riki chay lindaman sikunakurunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Aló, buenas tardes, licenciado. Pankuraq. kaypi riki incluso kaqaya riki kirisqa kay justamente kay videopi kaq panchanchik Elena Salvador Cahuana y Rosada Sulca Huamán paykuna riki hospital Apoyo Cangallo chaykama riki apachisqa karqaku chaypi chay kiriyninkumanta atindichikunankupaq riki aw. Chaypitaq riki nin incluso ataque con armas de fuego, camionetatapas kañaykunku, bueno chay justamente arma de fuego chay baleanakuptinku wasan bala hapiptin yawarllaña kachkanpas riki wasachan riki aw. Entonces chayna riki wawqillaykuna pallaykuna ña riki Policía de Nacional Perú taqwichakuchkanña pim chayta rurarqa hinaspa chay balawan riki baleaqkunata riki hapinankupaq nichkanku riki aw baleaqkunata hapiyta munachkanku. Mar rimari wawqillaykuna pallaykuna mar rimari riki kay programallanchikpi chayñataq riki chaynallataq kay Huantapipas huk llaki wawqillaykuna pallaykuna kay Cedro Pata nisqanpi chaypimiki warma riki 14 watachayuqlla warmachalla sunsullaraq warmachaqa aunque kunan wata warmakunaqa riki yuyaysapañam riki aw 14 watayuqlla riki asipascha riki riki warkukurusqa wawqillaykuna pallaykuna kay Cedro Pata nisqanpi kunan punchaw chay achiyarun wawqillaykuna chay wañusqa ay Cedro Pata lawpi pay riki kasqa iniciales JASC hina wasillanpi wañurachikusqa wawqillaykuna pallaykuna tempranoña riki aw tempranoña achikyaykustinña riki aw 6 horasqa ñamiki achikyaqchaña riki aw kunan punchaw maman riki maman Romualda 45 watayuq kasqa riki aw pay riki asuykun kamanman hatariqña warma ima puñunki nispa temprano hatarinku 5 manta 5 y media chaykunata hatarichkankuñam rampa rampa riki aw kunankama puñun warma nispa hatarichin hinaptinqa warmaqa chutarayachkasqaña wawqillaykuna panchallaykuna incluso riki punkunpas wichqasqaraq kasqa riki mana faciltachu kichan riki mana punkunpas kichasqachu kasqa wichqarusqa chay wichqaruspalla ukupi riki chay wañurachikurqa mana panchanchik nichkaranchik mana warmi warmachu sino mana sipaschachu sino huk qhari qhari chayta corregiykusunchik wawqillaykuna pallaykuna entonces riki chay warmaqa mana contestakamunchu riki llavekaramusqa ukumanta hinaspa takan imatam chay warma ruranki nispa hikutan hikutan y mana riki contestakamunchu papanña papantañam nin riki warma wichqakurun nispa riki aw y tayta Yoni riki ñaka ñakayta cuartoman yaykurun antes llave kasqa riki repuesto llavechan hinaptin yaykurunku hinaptin warmaqa chutarayachkasqaña riki pampapi chaysi riki nin chaypis warkukurunman kasqa kunkanmanta warkukurunman kasqa hina pachallanwan puluchallanwan wawqillaykuna polo manga larga mangachallanwan chay warkukurusqa wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki cámara municipalidad kachkan riki aw chayta riki qhawayta munanku kikillanchu chayta ruwakururqa huk kaqninchu warkururqa chayta riki taqwichakuchkanku quizá hukpa riki hina cuartonman rispa warma masinkuna warku ima rurapas chayta chayta piensachkanku riki chaypita suboficial de tercera PNP Lozano Pérez David Moisés pay riki chaypi taqwichakuchkan riki taqwichakuykuchun ya hinaspa riki chiqapchaykuchun imaynanpim kay pasakurun. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna Moqueguapi chaqay empresariota wawqillaykuna pallaykuna secuestraronku empresariota hinaspas mañachkanku riki 3 millones mamachallay ma qullqisapa chay empresario kakullan imaynam 3000 pagawayku nispas nichkan chay empresariota wawqillaykuna pallaykuna kay Tingo Mariapi chayqa kay Selva Central nisqam chayqa wawqillaykuna pallaykuna paymi kasqa riki César Augusto Ortiz Aponte 42 años natural de Moquegua moqueguano riki wawqillaykuna pallaykuna kay Tingo Mariapi tarikurqa riki payta secuestraronku kay 2 de septiembre nisqantarqa kay Tingo Mariapi Y chayraq riki chay yachayta qumachkanchik. Paysi riki kay llaqtaman chayanman kasqa allpata rantinanpaq rikaw chaypi cacaota tarpunanpaq, cafeyta tarpunanpaq. Pero chaymantaqa riki chay huk warmiwan hotelman yaykusqa, chaymantaqa yachakunñachu rikaw, yachakunñachu. Chay warmichiki seguramente parte de los extorsionadores rikaw, upyachispa imalla o pepean ninku chaytapas ruwaron, drogata upyarachispa, pero chayman chinkarun, kunan mañachkanku 3 millones. Mallay mama chayna qullqisuqa maypi aw, chaytaqa riki chay napin chay tinka ninku chay na lotería chay chaypi ganakunan chay tanto tanto qullqi riki chayqa wawqillakuna pallaykuna. Claro, ñuqanchikpaq tanto tanto qullqi chay empresario qullqisapapas kakun rikaw. Chay nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Incluso videotapas mandaramusqaku chaysi kaypi justamente kay video rikaw. Kaqayqa empresario ñawin tapasqa nispa riki qhawachinku kaqay makiykupi kachkan porque ayllukuna riki mana creerqakuchu hinaptin riki kay videotapas mandaykullasqaku wawqillaykuna panillaykuna kay ñawin tapasqataraq. Chaynataq Limapi wawqillaykuna pallaykuna kay empresa Nueva América San Juan de Miraflores chayman riqa kay Nueva América kay carro carro apaq choferta balearon wawqillaykuna pallaykuna wañurachisqaku kay carro apaq choferta. Chay sicario nisqansi riki ya contratasqaña karqa rikaw chay chofer wañuchinanpaq rikaw. Pay riki pasajero tukuspalla siqasqa riki chay carroman. Como cualquier pasajero, pues, ¿no? Y imatama riki sicario nispachu aka riqsispa riki mana apanqa, mana riki, sube, sube, baja, baja, sube, sube, baja, baja, esquinan, esquinan. Entonces, como pasajero subirqa y chayllapi riki huk descuidopi balearusqa kay choferta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kay chofer hinalla riki chay kirisqapas carrochanta apasqaraq, ayqichisqaraq, pero chay pasajeroña ukupi kachkan rikaw. Hinaptinsi riki chayna incluso riytaraq munasqa mastaraq riki wawqillaykuna pallaykuna comisariamanchu mayman ya riki chay ayqichirqa riki carrontin y chayna carronta apachkaspa apachkaspas wañukusqa wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces Lima chayna riki grave kachkan, grave situación. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chaynata kay noticias internacional, más político, más política y huk willakuykunamanta kaypi rimarisunchik. Kunan punchawtaq riki Día Internacional de la Alfabetización. Alfabetización punchaw riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a nivel internacional kayta riki yuyaymanachkanku, kaypi ninku riki alfabetizacionwanmi riki kay mana liy yachaqkuna liyta riki yacharullanku nispakuna rikaw. Entonces, claro, sí, ari kunankuna manaña chayta ancha rikunchikñachu, pero huk lawkunapiqa hinalla trabajachkanku y huk lawkunapiqa riki funcionachkanraq, pero kay llaqtanchikkunapipas karqan puntakunata rikaw, yuyachkaniraq punta watakunata kayna siempre alfabetización nispakuna riki programachkaqku rikaw, principalmente ya puqusqa runakunapaqña rikaw, hasta machu payakunapas rikaw, chaypi estudiay yachanankupaq rikaw. Aunque sea sutillaykitapas ñawinchay, aunque sea firmakuyllatapas yachay nispa firmakuykunata yachachiqku rikaw. Entonces, bueno, a nuestros promotores a nivel internacional chay alfabetización kaqkunapaq riki rimakuykuyallanchik. Chaynata riki kunan punchawtaq Día Internacional del Periodista Internacional. Amenidades nisqankunataqa manaña ancha yuyaymanachkarqanchikñachu, pero kunan yuyaymanachkanchik imapaq, porque kunan justamente kaymanta rimarisunchik rikaw. Kunanmi que Día Internacional del Periodista wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a nivel internacional riki celebrachkanku riki huk law llaqtakunapipas y justamente kay punchawman tupaykachispam riki lutuykachin riki kay kay Perupi periodistanchikkunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente qayna punchawmanta uyarqankichik, ari ñuqapas riki qayna punchaw tempranomanta riki ñawinchaykurqani, niptin kachkasqa riki kay willakuy riki aw wañurachinkun, manam wañurachinku, wañukunmi tayta Jaime Chincha. Pitaq chay Jaime Chincha? Pues un periodista reconocido, wawqillaykuna pallaykuna, 48 años chaylla, chaylla, 48 watachaylla, 50 watanmanpas faltachararaq riki, chay chay chaykunapaq bodas de oro, 2 watacharaq. Y mana chay watanmanpas chayarunchu, sino wañukun qayna punchaw riki wawqillaykuna pallaykuna. Y según willakuqkunapa, o sea, según primeros willakuy nisunchik, tarirunku riki wañusqata wasinpi, hinaspa riki como hay periodista reconocido a nivel Perú, incluso a nivel internacional, pero más kay Perú suyupi riki, porque pay llamkan riki diferentes canales de televisión riki, diferentes canales de televisión, radio, yaqa llapanpi riki, último llamkarqa riki kay La República nisqanpi. Porque pay no sé ima canalkunapi llamkarqapas, pero ancha riqsisqa riki siempre publicacionninkuna lluqsimun incluso redes socialeskunapipas riki. Y pay riki wañusqa riki rikurirun qayna punchaw, jovenchalla, wawqillaykuna pallaykuna, sanoy sanoychalla kachkarqa. Ari kay qayninpa miércoles chay chayta riki permisakusqañachusmi incluso programanmantapas viernestañam kutirirkamusqa chaypiñam kachkasunchik nispa y chaymanta riki chinkasqa hina kachkarqa, o sea mana ni programantapas ruwarqachu. Y pero qayna punchaw domingopaq chaqay riki wañusqa rikurirun wawqillaykuna 7 de septiembre justamente kunan riki veloriopi kachkan, paqarinña seguramente pampakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Paytam nichkanku riki wañukusqa infarto fulminante nisqanwan. Chaynata nin doctornin nispa wawqillaykuna, doctornin. O sea, doctorniyuq kasqa riki, o medicoyuq nisunchik, ñuqanchikqa mana doctor ninchikchu, médico ninchik. Entonces, médico riki niykusqa kay Jaime Chinchap médico ya wañukunmi kaqay certificado de defunción. Imawan infarto fulminante. Infarto, o sea, sunquchansi riki sayarusqa. Incluso chay sunquchanmantas pay unqunman kasqa, hinaspan riki pastillakunatapas upiasqa. Chay presión altayuqsi kasqa, chaytachik mana salvakurqachu. Chayna wasillanpi wañukusqa wawqillaykuna pallaykuna nispa riki. Aw, y seguramente nichkanku pampakunqam kay La Molina nisqanpi, y chaymantañataq riki kay rimay kachkan wawqillaykuna. Ñuqa qayna punchawlla kayta ñawinchaykuspa mana creerqanichu wañukusqanta. Imaynama warma runaqa wañukunqaqa. Warma runa unquspaq sutillachik hospitalpi kanman kaq noticiapi uyariswan karqa Jaime Chincham riki hospitalpi tarikullachkan unqusqa kaywan wakwan, o aunque sea manaña kaywan wakwan nispapas hospitalpim grave kachkan, nada más, hospitalpim kachkan o clinicapi o Limapiqa kantan particularkunapas, clínica particular tal tal chaypim kachkan grave, UCIpim kachkan. Y chaynapis ya pobrellaqa UCIpi kaspaqa wañumakunqapas ninchinña. Pero kunanqa qunqaychallata ni pipas yachanchu. Problemankunaqa kasqasá, chaytaqa niwanchik siempre, problemankunaqa kasqasá, pero mana ñuqa creenichu wañukusqanta. Entonces niwachkanki seguramente, sichu mana creenkichu wañukusqanta hinaptinqa kawsachkanchu, porque ñuqa desde namanta Fujimorimanta y Alan Garciamanta nini riki manam paytaqa payqa wañukunchu, payqa kawsachkanmi chaycha mana. Chiqaptaya wañukunqa, pero manayá kikinmanta wañukusqanta creenichu, chayta nichkaykichik. Wañusqayá kachkan, wañusqa kayninpiqa. Velachkankuyá, paypa chay nanqa wañukusqanqa lliw riqsisqayá. rinki chay velorionman hinaspapas ayantaqa rikunkiya chay ataúd chutarayachkaqta. Mana chay Alan García hinachu riki ataúdninpas sumaq tapasqa mana pipas rikunanpaq, manayá chay Fujimoripa hinachu ataúdninpas suma sumaq tapasqa mana pipas rikunanpaq, solamente cajonllan. Pero kay chinchapaqa qawakuchkanyá. Pero imaynanpin mana creenichu kay wañukusqanta, porque ñuqa nini wawqillaykunapa mana wañukunchu, sino wañurachinku. Y justamente chaymi qayna puncha incluso canalninchikpis chinkarqurqa, qué tal kay imaynama wañurachinqakuqa, piraq mayraq justamente chayta chiqapchasunchu wawqillaykuna pallaykuna kunan tuta. ¿Ah? Porque kay tayta Jaime Chincha riki investigarqa riki kunan kay mana allin wiraquchakunata. Kayta qawasunchik kimsa iskay kaqta iskay kaqta. ¿Ah? Primero, manaraq kay wiraqucha wañukuchkaptin justamente kay pasaq punchawpi kay qayninpi semanapi rimarqanchik amenaza a los periodistas. Periodista de Loreto amenazasqa, periodista de Latina amenazasqa, periodista panamericana amenazasqa. Mama Carla. Y chaynallataq kay pasaq punchawpi ñawincharqanchik de que chay hackerkuna suwarukusqa chay policía investigación chay Dirin chaymanta rikaw kay policiakuna chay Dirinqa rikachkan kay Napa Ministerio Interiorpa riki kamas brazuchallan riki kamas kamas brazuchan rikaw chay Dirin riki wawqillaykuna pallaykuna protegen gobiernota rikaw kay mama Boluarteta chaymanta rimarqanchik. Chay Dirinkunas ocupakun imapi nichkarqanchikmi am periodistakuna investigaypi qatikachaypi chay redada ninkuchu utaq mana redadaqa riki hapi hapiñam rikaw sino taqwichakuypi taqwichakuypi. Pikunata mama Boluarte o kay Congreso kay atiysapakuna investigaqta, tanto periodistas, tanto jueces, tanto fiscales y chayñataq líderes, dirigentes sindicales, líderes wawqillaykuna pallaykuna sociales, paykunata kay policía investigasqa. Chayta qawarqanchik justamente. Y justo chaymanta rimachkanchik y manaraq chay rimay ni tukuykuchkanparraqchu porque kay manaraq unayraqchu pasan rikaw kay pasaq semanapi tukuy chay problemanta ñawinchachkarqanchik rikaw. Primero, amenaza a los periodistas y segundo, hackearusqaku y justamente chaypi kachkasqa rikaw periodistakunata qatikachasqa a todos los periodistas riki a todos los periodistas de diferente mana riki pipas chaypiq salvakunchu. Plataformas son digitales lluqsiqkuna, kay periodistas como Jaime Chincha, como Hildebrand en su 13, como Marcos Cifuentes y su encerrona, etcétera, etcétera. Maypas mana escapasqachu chay policiakunamanta. Y justamente ña karqaña rimay huk periodista wañuchinankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces justamente chay nichkani gobierno ña amenazarqaña periodistakunata wañuchinanpaq. Entonces chaymi nirqani riki ñuqa mana creenichu wañukusqanta nispa. Porque mana payqa wañukunchu sino wañurachinku. Aquí está justamente wawqillaykuna pallaykuna kayta riman Luis Miguel Llanos. Crimen está en el Congreso, crimen organizado está en el gobierno, crimen organizado está en la policía. ¿No? Crimen organizado. Entonces chay crimen organizado wañurachin kay Jaime Chinchataqa. La rata del Congreso. Justamente kunan kaqaya mana kaytaqa ñuqaqa inventachkanichu, seguramente qamkuna ña qayna punchawmanta uyarirqankichikña diferentes medios de comunicación, seguramente compañero de trabajo, kay radio agriculturapi temprano riki chaymanta rimapayasurqankichikña riki, o posiblemente, ¿no? Kaqay uyarisunchikyá. Yo lamentablemente no voy a poder asistir a sus invitaciones. He venido a esta para darles la advertencia que se van a volar a un periodista nacional. El crimen organizado ya nos superó en todas las etapas. Y la próxima víctima. Yo lamentablemente no voy a poder asistir a sus invitaciones. He venido a esta para darles la advertencia que se van a volar a un periodista nacional. El crimen organizado ya nos superó. Claro, claro, kaypi manañam qayachiwaptikichik hamusaqñachu. Ña marcasqaña periodistakuna kachkan. Chaymi riki huk periodistata kay hamuq punchawpi wañuykachinqaku. Imapaq? Chaywan wakiq periodistakunata upallachinankupaq. ¿Ah? Porque mana kaykuna kanmanchu karqa hinata Jesusqa riki, ah, seguramente, sí, unqurqa, ha sido pues, ah, hayk'aq runataq wañukuchkan por muerte repentino. Pero kay Perú suyupiqa manam por muerte repentinoqa kanchu. Kay atiysapakunapiqa no hay. Jaime Chincha no es pues cualquier periodista, wawqillaykuna panaykuna. ¿Ah? Payqa riki ancha riqsisqa. Entonces, manam kaypiqa niswanchu riki, ah, habrá sido pues una coincidencia. No, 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 no. Manam primera vezchu huk kay gobiernopa contranpi kaq o testigo imapas wañukun. Haykatañataq mana wañukunchu, sino wañurachinku. ¿Ah? Mana primera vezchu wañurachinku. Kay Congreso, kay gobierno. Chaqaya chay empresa chay qhali warmaman rantikuq, ¿ah? Chay Inca, Frigo Inca, anchay jefentapas chaqaya wañurachinku, era testigo justamente de Nicanor Boluarte, testigo kay qhali warmawan chay caballo aychakuna rantinakunankupaq wañurachinku. Pero imanintaq wichaw, no, wañukusqam, hotelpim sama chaypim riki mana piniyuq wañukusqa. Igualito con Jaime Chincha. Jaime Chincha wañukusqa, mana piniyuq sapallanpi wañukusqa wasinpi. Infarto le había dado. Igual chay Frigo Inca chay jefempas igual wañukusqa. Y mana chayllachu. Chaqaya Boluartepa amigachan ministra karqa. Y mana aguantarunchu riki hinaspa riki qarqurunku ministra kayninmanta, mana aguantarunchu tanta corrupción. Oy kay ministrokuna mayna corrupto runakunaraq chayraq kay atiypi kachkanku riki wakiq mana aguantaq riki chaqa chay huk amigachan riki mana aguantaspan ripuchakusqa Españaman ministra kaypi kayninmanta riki qurqururqakuña ya mayqa ya kaypiqa imas pasawan nispa ripuchakusqa chaqay paypas wañukusqa. Por infarto se falleció, por infarto también. Ah, chay sapallanpi wañukusqa. Wañusqata tarirusqaku. Ya esa noticia ya nos lo sabemos, ya wawqillaykuna y manam chullallachu haykañach wañukunpas kay gobiernopa makinpi wawqillaykuna pallaykuna. Makinpi nichkani porque es sospechoso pues. Es sospechoso. Mana chay chaqay Congreso, aw Congreso justo chaymantapas qhawarisunchik rikaw. ¿Ah? Ah, por ejemplo, kaqaya kunallan mejor churaykusun chay videota. Aw. Ojalá que no nos reclamen los amigos que han hecho estos pequeños videos, porque es informativo más que nada. ¿Ah? Ahí está, Marcos Cifuentes, paya rimachaykuchun rikaw. Imaninmi kaymanta? Mamallay mama. Imata chay pasaruwanchik kunallan churaykusunchik huk law videonchik escaparon. Ahorita, ahorita vamos a poner. Ah, ahí está. Ha confirmado crimen de Andrea Vidal fue un encargo. El caso de la red de prostitución del Congreso está cada vez más claro. Bruno Amoretti de Hildebrand en sus 13 reveló que la policía ya tiene una hipótesis más fuerte sobre el crimen contra la ex trabajadora del Congreso en base a la logística que se empleó en el crimen, al menos 6 sicarios y más de 3 vehículos. Para la división de homicidios está prácticamente descartada la hipótesis de que se trataría de un crimen pasional contra ella por parte de su enamorado, y mucho menos de un atentado contra el taxista, como afirmó oficialmente el Congreso de la República en sus redes. La cosa está tan clara que hasta el policía favorito del pacto, el general Óscar Arriola, salió el mismo viernes a admitir en una entrevista en RPP que el crimen de Andrea Vidal fue un homicidio por encargo. Una comisión de la verdad para el sodalicio. Esto lo ha propuesto el Comité de los Derechos del Niño de las Naciones Unidas, que le recomendó al Estado peruano que establezca una comisión de la verdad para investigar, ojo, los casos de abuso sexual infantil dentro de la Iglesia Católica, así en general, aunque en especial cometidos por el sodalicio. Por si acaso ya existen antecedentes, el más famoso es la comisión célebre SICA de Irlanda, que investigó abusos contra niños por parte de sacerdotes en un periodo de los... Bueno, aunque chay sodalicio riki sapaqña wawqillakuna paykuna, chaymantaqa riki huk punchaw masta ñawinchachkasunchik, porque chaymantaqa ña ña rimarqanchikña, incluso Papa Roma niykamurqa chay sodaliciotaqa chinkananmi nispa, justamente kay cardenal fujimorista Cipriani. Estamos desenredando en estos momentos. Hasta confirmado crimen de Andrea. Hasta este Papa wañukurqa hinaptin chay Papa Francisco riki niykamurqa chay sodaliciom chinkanan y chay kaqkunam ya chinkanan, hasta warmikunapas kasqa lliw chinkanan chinkachan. Bien, kutiykamusun kayman rikaw. Kaqay kaypi chay Andrea Vidalmanta así lo han matado por encargo. Chaypi wañurisqaku sicariokuna o sicariokuna a la abogada del Congreso, del Congreso Burdel. Ok, yaykusunchik kay justamente Googleman, Google kay kuchuchaykamunku rikaw, Googleman kuchuchaykamun kaypi nichkan rikaw, Jaime Chincha, que estuvo investigando antes de su muerte. Estaba investigando a Santibáñez. Santibáñez también investigachkarqa. Ahí está. Una Al periodista mana wañukunchu, sino wañurachinku. Y le voy a decir por qué. Ahora todo, ok, imaynanpi nichkani wañurachinku nispa, chaykamam chayasunchik. Wawqillaykuna, panillaykuna. Justamente kaypi ña riki niwachkanchikña rika, se van a matar, se van a volar un periodista nacional. Aquí hay otro más, wawqillaykuna, panillaykuna, porque aquí se viene un montón de videos. A ver, audio, audio. Se han revelado planes y presuntos seguimientos a periodistas. A ver, audio. Sombras de sospecha se posan nuevamente sobre el gobierno, esta vez a través de hackers. Se han revelado planes y presuntos seguimientos a periodistas. El Ejecutivo no ha salido al frente, tímidamente se ha descartado que esté involucrado en estas actividades. Funcionario del Poder Ejecutivo haciendo algún tipo de reglaje o seguimiento a personajes políticos, periodísticos en general. Nosotros no tenemos ningún tipo de actividad de esa y la descartamos, ¿no? Denominados piratas informáticos integrantes de la plataforma Deface Perú vulneraron los sistemas de nada menos que la Dirección de Inteligencia de la Policía. A través de Telegram expusieron labores de reglaje y reporte a periodistas, pero también a autoridades como fiscales y jueces de casos emblemáticos. También se difundieron documentos confidenciales sobre las acciones de protección a Dina Boluarte y a los expresidentes. Se han expuesto no solo a altos mandos y funcionarios, sino también a agentes encubiertos, por ejemplo, en acciones contra la delincuencia y el narcoterrorismo. Ocurría la noche del jueves y uno de los primeros en alertarlo fue el congresista Diego Bazán. La policía se pronunció admitiendo el hecho y señalando que la Dirin alertó sobre la vulneración de sus servidores. Según un comunicado, se activaron los respectivos protocolos y se suspendió el servicio. Ahí está, pues, wawqillaykuna, pallaykuna. Kaypi nichkan, claro y claro, seguimiento a periodistas. Mana periodistallatachu, chay hackerkuna riki chayta tawichakuspan wichuramunku chay willakuyta hinaptin qatikachasqakuqa lliwta riki, aw, lliwta wawqillaykuna, pallaykuna. A ver, vamos a seguir escuchando otro Mañana voy a tener que ausentarme, tengo un tema muy personalísimo que ocuparme. Seguramente se sentará Iris o hagan el switcher ustedes el programa, pues. Ahí está, ausentakusaqmi nispa ña rimasqaña rikaw, seguramente. Ya está mal, ahí justamente ahí katkatatas chaypi rimachkan cuenta tukuptikichik apuesto. Kurchaykasunchik qipaman, a ver, ¿qué va a decir? A ver, a ver. Rimaya. Nos vemos mañana. También. Bueno, no, mañana, Otra mañana forma, otra forma voy a también. tener que ausentarme. Tengo un Claro, tema muy kuyuchkan personalísimo makin, que pero a la ocuparme. vista está temblando. Seguramente se sentará Iris o hagan el Ah, ahí está, pues, wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, aunque kaytaqa riki as ampliamente analizanapaq, riki kay nanqa riki mana chay analista de fisiológico chaykunata riki mana masta ampliasunchikchu porque no son parte de eso. Pero sí vamos a, por ejemplo, a Miguel Gallardo, payta uyariykusunchik rikaw. Gobierno amenazó y planificó acabar con la vida de una periodista. Está estresada. ¿Perdón? Está estresada, digo. Ayer por la noche, la jefa de investigación de Panorama, Carla Ramírez, denunció que fuentes del gobierno le han indicado que desde la Dirección de Inteligencia del Ministerio del Interior se estaría planificando un atentado contra su vida, haciéndolo pasar como si fuera un asalto agravado o un evento de delincuencia común en general. Además, señala que se habría hecho un reglaje y un mapeo de toda su familia, incluyendo a sus hijos menores. Todo esto a raíz de las investigaciones que ella y su equipo han venido presentando en Panorama las últimas semanas relacionadas al caso El Dorado, el cual involucra al actual ministro de Justicia y exministro del Interior Juan José Santibáñez, a Nicanor Boluarte, hermano de quien gobierna, y a varios altos mandos policiales, ya que se señala que cuando Santibáñez fue ministro del Interior, este habría recibido coimas por parte del empresario Franco Parodi con el fin de coordinar a la realización de dos operativos policiales a la mina El Dorado que opera en Lucanas, Ayacucho. Ah, hasta de la mina El Dorado, ahí está involucrado ¿quién? Santibáñez. Incluso nichkanku wawqillaykuna justamente kay kaypi aw churaykurqanchik kaypi. Antes de su muerte estaba investigando justamente a Santibáñez. Kunan kay expresidente Vizcarra imanintaq Santibáñezmi gobernachkanqa, manam Boluartechu. Santibáñez incluso achka kay plataformakuna maskanki paymanta hinaptinqa ninqa es jefe de la mafia en el gobierno. Jefe de la mafia en el gobierno. Ah, kunan Santibáñez riki chay escapakunanpaq riki, claro, wañuchiqninqa manay kikinkuchu, sino son sicarios, pichaqay chay napa, chay carroyuqtapas, chay empresariota pitaq wañurachin, así un sicario. Pasajero tukusparaq, wawqillaykuna, pallaykuna, pasajero tukusparaq. ¿Ah? Aquí está otro también aquí, Antenor Sánchez también ha publicado. Kaytapas uyariykusunchik ya. Cifuentes. Dile pues al doctor que controle ese huevón de la encerrona. Que se llama narcodenuncia. Ahí está, pues, ¿no? Dile pe, a ese tal, grosería guana, que controlen a Encerrona. ¿Quién dice? Santibáñez. Entonces, antes Encerrona tomando wañuchiyta atichkankuchu porque payqa Españapi kachkan. Pero kunan chay Santibáñez pasan riki Europaman. Y chaypi posiblemente sicario ima contrataykus dejaramunqa chay Encerronatas wañuchimunankupaq. ¿Ah? Así están las cosas en el Perú, wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí vamos a ver este último anchayqa lliw lliwñam. Pero nichkankutaq rikaw kay Jaime Chincha wañukusqanwan. Bueno, kayta uchuychaykachisunchik. Ha sido un buen periodista, el mejor periodista. Se ha enfrentado a la mafia. Ñuqa nini wawqillaykuna, pero no ha sido el mejor periodista. Quizás ha sido un buen periodista, pero un periodista ima ninkum chay? Mermelero. Porque kay Jaime Chincha tayta Castillo gobiernopi kaptin mana sumaqta investigaykuspa tanto Castillo, tanto sus ministros, tanto Betsy Chávez, paykunamanta mana allinkunata rimarqa, como todos. Jaime Chincha rimaq, chay Willaxpi rimaq, chay Beto Ortiz rimaq, la misma cosa todos. E incluso yachachisqa hinaña rikaw, yachachisqa hinaña. Entonces Jaime Chincha ha sido mermelero también, wawqillaykuna. Ahora, kay gobiernos, kay gobierno de Castillo saqtaq mas Jaime Chincha. Mana ñuqachu nini, ahí está, pues dice Aliaga, wawqillaykuna, pallaykuna, Aliaga dice, por eso ahora estamos puro, full relés. ¿Ah? Full relés, full información. Aquí está, Aliaga que dice. No, van desapareciendo. Aquí está, La prensa mermelera, ¿no? Que cada vez va desapareciendo, ¿no? No, van desapareciendo uno a uno. Y hay uno menos el Chincha, ¿no? Uno a uno. Ahí está. Ahí está uno menos, ahí está Chincha, ya un mermelero menos. ¿Por qué? Porque se ha confabulado con la corrupción, ninrikao. Van muriendo. Claro, porque gente que se ha unido a la corrupción, la prensa... Ya, a la corrupción, dice. No, no se ha unido a la corrupción, sino quería separarse de la corrupción, es otra cosa. Mermelerom karqa kay Jaime Chincha, ¿ah? Hinaspan yanqapas yanqa Castillo, chay presidente kaptin, igual que todos, pues, no, mana, allin qhari kaspaqa chaypi riki. Está bien, hubiera atacado, por ejemplo, César Hildebrand, atacaqmi. Atacaq allin, pero terminonpi. Kaymi, kaymi, kay documento, kayta aclarachun nispa, pero Jaime Chincha no. Repetía la misma historia que todos wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanñataq riki arrepentikurun kay mermelero. ¿Ah? Seguramente riki yanqapas Castillota saqtaysirqani, mejor ama chiqaptapas rimayman karqa, ama kayna situación kachkanapaq. Entonces se cansó de los corruptos y quería alejarse de estos corruptos. ¿Ah? Chay Aliagapas corruptomiki, primero pagachun ya, mana corrupto kaspaqa primero pagachun chay debikusqanta. ¿Ah? Huk empresario qullqi tanto tanto kay Perú llaqtanchik debikuq kunan presidente kayta munachkan. Ima ejemplotataq qunqa empresario masinkunaman? Ay, ninqariki empresarios, pagachasunchik ya impuesto, ay, primero paga tú pues. ¿Ah? Ah, sí, pero no, ñuqas pagani, ay, naqa mañay pagasunñachu. Entonces, chayna runa gobernawayta munachkanchik, presidente kayta munachkan, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, pues, como una prueba justamente Betsy Chávez atacasqallanta, wawqillaykuna pallaykuna, tariykurqani Castillo atacasqanta mana tanto, tanto videopi riki atinchikchu tariykuyta, pero igual vamos a escuchar a ver cómo atacaba, por atacar wawqillaykuna pallaykuna. Jaime Chincha era un mermelero también. Pues. ¿Ah? Ahí está. Todavía delira o sueña que puede ser restituido como presidente, pese a que hizo un golpe de Estado y él cree que eso fue una broma, ¿no? Un juego. Ha designado oficialmente como su vocero político a su amigo y exministro Iber Maraví. Entonces Iber Maraví se ha reunido con otros dos personajes en una reunión Zoom, delineando estas estrategias de restitución, pues, ¿no? Ellos creen que van a volver al gobierno, ¿no? Planeando para la marcha llamada así de la toma de Lima, o la marcha contra el gobierno de la presidenta Boluarte, a quien por supuesto llaman usurpadora, dictadora, etcétera, etcétera, ¿no? que ha tomado el poder sin merecerlo, etcétera, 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 ¿no? Porque además hay un personaje allí, no solo Maraví, hay un personaje allí que hemos confirmado que fue uno de los que atacó la sede de Panamericana Televisión cuando atacaron los canales, incluso la sede de América Televisión y Canal N, aquí, a comienzos de este año. Fíjese bien el tono, fíjese bien la estrategia, fíjese bien el lenguaje y las cosas que allí se dicen. En exclusiva, los diálogos liderados por Maraví, realizados hace minutos, el día de hoy, aquí. Ajá, chay 2022, 23, chay, claro, 23, pero que enero, febrero, hasta abril. Karqa riki protestas Ayacuchopi a nivel nacional, toma de Lima. Chay historiataqa ñuqanchikqa riki qichwakunaqa yachanchikña wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay Jaime Chincha chaqay atacachkan protestaqkunata yanqapas yanqa huk tikampakunata Iber Maravín chay tumpaspa riki Iber Maravichu chay protestakunata ruwarqa manami wawqillaykuna pallaykuna. Habrá sido su ministro, pues. No, es Iber Maraví, era terruco, pues. Ari kachkan riki chay fichasqa riki Policía Nacionalpi. Aw, chay punta Vidán riki wawqillaykuna pallaykuna chay Iber Maravipa. Paymi chay toma de Limakuna organiza. Ha sido un mermelero, no ha sido pues un periodista neutro, wawqillaykuna pallaykuna. Neutro kaspaqa riki igualta riki aw churanman karqa y chay Iber Maraví o chay toma de Lima, etcétera, ima sutiyuqpas kachun, paykuna sutinkuna churaykariqku riki aw. Aunque chay toma de Limataqa sutincharqaku kay puniñukunam, vamos a hacer toma de Lima. Ah, pero Jaime Chincha repiteqmiki chay wakiqkunapa rimasqallanta, wawqillaykuna pallaykuna, entonces ha sido un mermelero. Pero ¿qué ha pasado con este mermelero? Se ha arrepentido. Manaña kay tanto corrupcionta wawqillaykuna pallaykuna aguantarunchu kay Jaime Chincha. Hinaspan kunanñataq riki atacayta qallakuykun kay gobiernota, atacayta qallakuykun llapa chay fujimoristakunata, congresota, ahí está, pues, algunos ataques. Kay último atacasqanwanmi nichku allin qhari se ha enfrentado a la mafia, ha sido un buen periodista. Pitaq pay qarina defendiwaqninchik. No, pues wawqillaykuna pallaykuna. Está, yo con pruebas, demostrachkaykichik kikinpa rimasqanwan. Aquí está. Kunanqa riki arrepentikuruspan kunanqa ya ha sido ya Pero un periodista, imaninchikmi? A carta cabal, defensor del pueblo, defensor de la justicia, a este kay llapa corrupción chiqniq niq kunanqa el mejor periodista wañukun nispaña nichkan. No, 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 ha sido también otro mermelero arrepentido. Tanta corrupción mañana rikuspan rikuyta atispan kunan riki atacarqa y chay atacasqanpim wañurachinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Eso es por juntarte con la mafia, pues Jaime Chincha. Solo para poner contexto, ¿no? Y sobre todo hacer memoria. Pero, ¿quién usaba el avión presidencial, usaba el helicóptero, los helicópteros como le daba la gana? A ver, adivina, adivina. Fujimori, pues. ¿No se acuerdan cuando se iba a pescar a la selva? ¿Llevaba a Kenji a todos los paseos? ¿O ya no nos acordamos? Digo, ¿no? Para situar las cosas, ¿no? Entiendo la falta, he leído el Código Penal. Si Iván Meini tiene más artículos, seguramente nos lo va a contrastar y nos lo va a explicar con prolijidad, como siempre. Pero Fujimori llevaba hasta droga en el avión presidencial, oiga. ¿De qué nos escandalizamos? Sí, hay que ser riguroso, hay que mirar la ley, hay que sancionar a quien hay que sancionar, pero Fujimori llevaba droga en el avión presidencial. Droga, cocaína. Llevaba a los hijos como quería. Chaynatamiki Fujimorita atacarqa wawqillaykuna pallaykuna. A ver, otro de sus Una ataques actuales. presidenta tan conchuda. Disculpen el francés. Jamás, jamás, con 0% de aprobación, habiendo sido puesta en el cargo de rebote indirectamente, porque Castillo fue vacado, esta señora se aumenta el sueldo, Regalos sin límites. Y ahora, estos viajes, ¿para qué? La señora Boluarte no nos representa. Es la jefa de Estado, pero por un mínimo de decoro, por un mínimo de vergüenza que no tiene, ni de escrúpulos que no tiene, esta barbaridad, ¿de dónde se ha visto? ¿Qué barbaridad es esta? O sea, son 2.718 boletos nacionales y 57 boletos internacionales para el año que le queda. Señora, por Dios, un poco de vergüenza ajena, porque eso es lo que da usted, vergüenza ajena. No he visto en mi vida una presidenta tan conchuda. Disculpen el francés. Jamás, jamás, con 0%. Porque ahora ganawachkasqanchik mamallay mama, yo quería hacer un hablar bien, bien detallado de Jaime Chincha, ¿no? Del mermelero, arrepentido. Kunanqa riki últimopiqa gobierno atacayllapiña ocupakurqa. Y chay gobiernollaña atacasqanpim wañurachinkupas riki wawqillaykunpa. A ver, otro más. Que sean los 87 y no pase por referéndum. Y fíjese lo que hizo la expresidenta del Congreso y legisladora de Acción Popular, Mari Carmen Alba. Toma de las dos manos a la congresista del bloque magisterial, Francis Paredes, con un tono de angustia, la coge del cuello, muy agitada, otra persona también atrás, y le Chay dice Mari Carmen Alba chay botonta cosas maskaspan que lo único que nos chay hace pensar es yaqalla que fuerza fuerza botay favorpaq nisqanmiki kay. A ver, otro más de ataque de Jaime Chincha a esta corrupción. Ella ha demostrado una serie de irregularidades, groseras irregularidades, comenzando por el comandante general de la policía, Víctor Sanabria, y luego ahora en esta llamada Operación Ícaro, con favorecimientos a la mina El Dorado, con favorecimientos o siendo favorecido Juan José Santibáñez, desde su estudio de abogados, desde el gobierno mismo, desde el Ahí está, na Santibáñez, atacando Santibáñez, actual ministro de mama Dina Boluarte, rikaw. Y con estito nos dejamos esta parte, los videos, nisqanchik riki. Sí, usted. Imaynanpi ñuqa nichkani wañurachinkum nispa chayta riki rimachaykusunchik. Señora Boluarte, usted es una descarada. Encima que se manda a subir el sueldo en 125% más. Encima usted tiene, aparte de ese sueldazo que la mayoría de este país no recibe, usted gana 30 veces más que la mayoría de gente en este país. 30 veces más por ser modesto en las cifras. Encima tiene una tarjetita para compritas. Pero seguimos con este bochornoso comunicado. Ahí está. Entonces, chaynata kay gobiernota llumpayta atacasqanpa wawqillaykunpa paykunakuna wañurachinku. Imaynanpi wañurachinku nichkani, ahí está. Justamente vamos aquí a la parte final. Policía Nacional detectó anomalías en certificado de función de Jaime Chincha y Fiscalía no dio mérito para necropsia. Policía investigayta munarqa. Ministerio Público mana munanchu. Y justamente kunan velorio tukuykunqa cremaykunqaku, o sea, chay cremar ninami kañaykunqaku, uchpallantaña pampanqaku y ahí se acabó la muerte. No hay transparencia, wawqillaykuna pallaykuna. Kaywan nisaykichik, wawqillaykuna pallaykuna. Policía Nacional Perú dice, ha detectado anomalías. ¿Qué quiere decir anomalías, wawqillaykuna pallaykuna? Chay certificado de defunción ninsi, wawqillaykuna pallaykuna, mana valinchu. ¿Ah? Entonces, kaywan nisaq de que wañurachinku certificado de defunción nintapas rikuriykachinku. ¿Qué les parece? O sea, Jaime Chincha ya tenía listo su certificado de defunción. Kaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna, mejor kay kayta wiñaykachisunchik, kayta wiñaykachisunchik, kaymi chay policiapa informen wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqa kayta ñawinchaykusunchik, kaypi nichkan. Llapanta liisunchik kay comunicadota ya. Comunicado número 015-2025, Policía Nacional Perú, Dirección de Comunicación, Imagen Institucional, División de Prensa y Publicaciones. Ya, kayna nin. Respecto al lamentable fallecimiento del periodista Jaime Miguel Chincha Ramírez, 48 años, ocurrido el domingo 7 de septiembre de 2025 en el distrito de Miraflores, y a los procedimientos realizados en torno a la certificación de defunción, a la certificación de su defunción, la Policía Nacional Perú informa a la opinión pública lo siguiente. Hasta la policía, o sea, kayta mana ministro atirusqachu controlayta, porque controlarunman karqa mana kay comunicado lluqsimunmanchu karqa. Al ministro de Mama Boluarte se le escapó. Kaypi nichkan, personal de la División de Investigación de Homicidios Dirincri, Policía Nacional Perú, tomó conocimiento del hecho inmediato y se constituyó al lugar, coordinando con la Comisaría Miraflores del Departamento de Investigación Criminal, verificando la situación reportada. Kaypi nichkan, ahí mismo yacharurqaniku hinaspayku pasarqaniku kay Comisaría Miraflorespiwan, chaynata Departamento de Investigación Criminal, paykuna wasinman nispa. Dos. Durante las diligencias iniciales se constató que el certificado de defunción fue expedido de manera irregular. Imaninanta chay irregular. ¿Ah? Falsificado. Por el médico Dacio Félix Maldonado Bravo, 87 años, Código Colegio Médico del Perú, 041 004106. Chay wiraquchas chay certificado de defuncionta quykusqa. Quien señaló no conocer al aludido periodo, o sea, mana riqsichkaspa, mana imawan wañukusqanta qhawachkaspa, chay certificadopi churaykun, wañukun, imawan nichkanchikmi kaypi, qallarichanpi, ha muerto con infarto fulminante. O sea, mana chay wañusqata qhawachkaspa, mana chay wañukuq imawan wañukusqanta yachachkaspa, churaykun infarto fulminante. ¿Qué tal? Médico, ¿no? Entonces, ahí está, pues, wawqillaykuna, grave, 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 grave. Quien señaló no conocer al aludido periodista, ni periodistataqa riqsinpaschu, ni wasinmanqa rirqapaschu, ni hawayllapas hawaykurqachu imawan wañukusqantapas. Sigue, no era su médico tratante ni acudió al domicilio a certificar el deceso. Mana chay doctorninchu kasqa, doctornin kaspa yachanman karqa imawan unqusqantapas, o sea, no sabían de qué estaba mal Jaime Chincha. Imawan unqukurapas, no sabe, pero ahí está, infarto fulminante, churayku. Adivinachu karqa, ima chay, a ver, chay Jaime, imawantaq wañukun? Ah, wañukusqa, ah, ya le ponemos infarto fulminante. ¿Qué tal, doctor, no? Ah, ni siquiera wasintapas rinchu porque wañukuptinqa riki apanaykim wawqillaykuna pallaykuna. Aw. Médico tratantin kaspa, no, no, ya estaba grave, ya chay pasaypaq manaña doctorpa munasqanta qhariaramunku hospitalmanta, wasinpiña wañukamuchun nispa chayta riki paqarin minchantin semananmanta wañukun hinaptinqa niyku, ah, kaywanmi unquy ya era grave, pues manañam kanman yanqaña kaypi atrasakunanta wasinman qhariaran, así que firmamos. Kaywanmi unqura, chaywanmi wañukun. En ese caso, chaynapi sucederqa proceden. Pero kaypiqa chay doctor ni riqsinpaschu ni imawan unqusqantapas. Ya, seguimos. El punto número 2, final chayllapi kachkanchik. Y que ay, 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 nervios, nervios. Y que reconoció haber extendido el documento a solicitud de un familiar a través de un tercero agencia funeraria. Funerarias niykusqa, doctor, certificadota quykuway. Un machuchaña, 87 años. Ahí está, toma tu certificado. Chaywan ya pampanacaramuychik. Imataq sutin? Ah, Jaime Chincha. Ahí está tu certificado. O sea, ¿qué tal? Ahí está, pues, clave, wawqillaykuna, pallaykuna. Jaime Chincha no ha fallecido, le han matado y le han dado su certificado de paso. Le han dado su certificado de paso. Wañurachispa certificadontapas rikuriykachimunku. Y chaywan wawqillaykuna, pallaykuna, vamos a ir al punto número 3. Ante esta situación, la policía comunicó de inmediato al Ministerio Público. Chay ratullas willasqa Ministerio Público, señor fiscal, kaytam tariruniku, certificadontam quykusqa chay tayta Dacio riki mana rikuchkaspalla, ni mediconchu kasqa, nada, pues, ha sido un certificado falsificado. Falsificado, pues, wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, kaypi nichka, y solicitando la disposición fiscal. Fiscal ahí mismo pawamuchun, hinaspa kay levantamiento cadáver ruwachun, apachun Instituto Medicina Legal, chaypi chay necropsia nisqanta ruwachun, y chaynapi yachasunchik imawan wañukusqanta, chay nichkan kay punto número 3. Kichwaramuniña, porque chaynata nichkan kaypi. Imanintaq fiscal? No obstante, cuarto punto, no obstante, mediante disposición fiscal número 02 de fecha 8 de septiembre, o sea, kunan punchaw, de 2025, el Ministerio Público resolvió no ha lugar. Manañam. Taqwichakuswan chaqa certificado médico nichkasqa, infarto fulminante, imataña taqwichakusunqa. O sea, ya no podemos hacer nada ya. ¿Qué tal fiscal? Fiscal no quiere investigar. Policía sí quería investigar. Ahí está pues, con documento número 02. Ah, allá pa cuarto, ¿ya? No obstante, mediante disposición fiscal número 02 de fecha 8 de septiembre de 2025, el Ministerio Público resolvió no al lugar iniciar investigación preliminar en torno al fallecimiento de Jaime Miguel Chincha Rabines. ¿Ah? Así como no haber mérito, no, o sea, no hay ningún mérito para realizar el levantamiento del cadáver ni la necropsia de ley. Nigakuyku fiscal kay documentowan. Primero, no hay lugar. Segundo, no hay mérito. Tercero, ya no podemos hacer levantamiento cadáver ni hacer necropsia. No, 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 ya no, ya. Con documento falsificado, pampanqaku kay Jaime Chinchata wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki, pese a las advertencias formuladas por la Policía Nacional Perú sobre la irregularidad en la certificación del deceso y las consecuencias médico-legales que ello acarrearía. Pese a haber informe policial, señor fiscal, kaytam tariruniku, fiscal tiene que ir pues inmediato a wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está pues bien clarito. No quieren investigar la muerte de Jaime Chincha, el mermelero arrepentido. Wañurachinku, certificado falsota quykunku, chayllawan pampanqaku, incluso kañanqaku, kañaykuptinkuqa ya no hay más investigación. Kay horachampi nichkan rikaw, ya tukupananpaq rikaw, ya parte final. La Policía Nacional Perú reafirma a la ciudadanía o ante la ciudadanía que ha cumplido con realizar todas las acciones urgentes dentro del marco de su competencia, garantizando la transferencia de las investigaciones y la defensa de los procedimientos establecidos en el resguardo de la legalidad y del derecho a la verdad. Lima, 8 de septiembre de 2025. Ñuqaykuqa rurasqaykuta rurarunikuñam, huchaykuñachuqaya, chiqapchakusqan mana chiqapchakusqanpas. Kay uranpi ahí está todo su logos kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas qanachanchu. Ahí está. Ese es certificado de chay certificado de funcionninmanta informe. Policía sospecharqa chay certificado falso kasqanta. Falso pues porque primero médico mana imawan unqusqanta yachachkaspa quykun. Ima certificado médico chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Ya como quyku hinaptin ya kachkanña certificado, ya pampanakuruychik ña ya no. A pesar de que es periodista reconocido, fiscalía mana actuarqachu. Entonces, claro y claro, wawqillaykuna pallaykuna. Kay Jaime Chinchataqa wañurachinkum y mana ima pi may imayna haykayna wañuchisqankuta yachayta quwayta munachkanchikchu. Y kaywan tukupas wawqillaykuna pallaykuna. Este es pues el gobierno de Mama Dina Boluarte y su congreso y la mafia fujimorista. Y todos estamos en peligro, wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqamanta qallaykuspa. Porque chaqay kayninpa chay jueves, viernes chay rimasqanchikpi nichkanchikña, policías llapachallan kay gobiernopa contranpi kaqta a nivel nacional, organizaciones sociales, sindicales, chaypi kaqkunata, jueces, fiscales, kay gobiernomanta contrapi rimaqqa, todos estamos investigados, todos estamos fichados. Y justo qallarin nirqanchik riki, ayta amenazasqakuña, imapaq? ¿Ah? Va a morir un periodista esta semana. Mana esta semana, nincho, sino se van a volar un periodista nacional, nimo. Está pues, justo kaywan tukupasunchik. Se van a volar un periodista nacional. ¿Ah? Vamos a escuchar otra vez. A ver, a ver. No voy a poder asistir a sus invitaciones. He venido a esta para darles la advertencia que se van a volar a un periodista nacional. Ahí está, se van a volar un periodista nacional. Y se han volado, pues. Chay mama Carlatan wañurachiyta munarqaku, mana atirunkuchu, porque payqa denunciakurun puntachanta, riki, wanchuyta munachkanku, hatikachachkanmi, investigacionmi, qhipallaypiña mayta hasta bañoman riptiypas nispa willakaramurqa, riki, denunciakururqa. Jaime Chinchañata riki upallalla karqa, seguramente manchachirqaku, como era mermelerito. Oye, pues mermelerito, tenemos esto en tu contra, hasta derechito, no hables más del gobierno, seguro amenazarqakuña. Pero como pay machito churakurqa, astawanraq riki atacarqa gobiernota, ya está pues, wawqillaykuna pallaykuna. Ha sido pues un periodista mermelero. ¿Ah? Derechonpi atacanman, claro, aunque kay gobierno mana allinta ruwachkan, rikaw. Desde puntamanta allin derechonpi imata ruwanman karqa, habría sido reconocido el mejor periodista, defensor del pueblo, defensor de la humanidad, defensor de la democracia, pero kunan nichkan ahora el mejor periodista, habrá sido un mejor periodista, pero ha sido un mermelero, pues. Solo que ñuqaqa yachayta munani imaynanpitaq wañurachinku, pero yachanchik imayna wañurasqanku, sino imaynatataq chay wañurachayta yachanchik. Pitaq chay wañuchin? Mismo Boluarte, Santibáñez, Fujimorismo, congresistas, cualquiera. Y chaypaqmiki kay wañuykuna kananpaq kay gobierno uywakuchkan kay corrupción tarika, sicariatos, asesinatos, asaltos, etcétera, etcétera, hasta policiankunapas chayllapi aguanakuchkan rikaw. Chaqayninpallapas chaqay policía kay Churcampapi, kay Huancavelicapi asaltasqa, chaymantapas rimarqanchikña. Armanwan, pachanwan, o sea, Estado, o sea, ñuqanchik, Estado qullqinchikwan rantiykapun kaywan ya llaqta runata defendenki y chaywan asaltasqa. Entonces kay gobierno uywakuchkan riki kay corrupcionta imapaq justamente kayna wañuykuna kay gobiernopa contranpi wañuykuna kaptin chayman yapaykunapaq ya. Ha sido una víctima más. Con esto termino, wawqillaykuna pallaykuna. Pampachaykullaychik kayllamanta rimaruni kunan tuta. Ahí está también, justo último, último kayllata nimaykus. Colegio Periodista rechaza pedido levantar secreto de comunicaciones a reporteros de Latina. Y periodista de, este, ¿no?, de Panorama. Paykunatapas secreto comunicacionta riki, gobiernomanta rimachaykun riki, chay reportajechata ruwachaykamun, chay Santibáñezmanta, chay Nicanormanta, Mama Boluartemanta, ya le están investigando a los periodistas ya. Esta es la mafia, wawqillaykuna pallaykuna. Kaykamalla rimarininchik kunan tutapi, ripukullani pasakullani.